Ég veit ekki hvað ég þarf. Ég bara ég hleyp mjög mikið núna og ég gelti og bít og borða hundamat. Ó nei, það er að hitta Dr. Freud. Já, svo ég fór í hún. Já, þetta var hún. Mér líður bara mjög skringilega. Mér líður eins og ég sé, bara... Mér líður bara eins og ég sé hundur. Mér líður bara... Ég er bara farin að borða bókstaflega hundamat. Mér langar að bíta fólk, mér langar að gelta, mér langar bara rosalega. Þetta er bara, mér finnst þetta rosalega skrítið. Ég þarf bara, ég veit ekki hvað ég þarf. Ég bara hleyp mjög mikið núna og ég gelti og bít og borða hundamat. Halló? Já, þetta er þetta Guðrún? Já, þetta er Freud. Ó, Freud. Það er eitthvað yfirnáttúrulegt. Já. Ég leitiði hjálpöks á annars staðar, mér þykir Það er rosalega leitt. Ég get ekki meira að... Ég skil. Ég kann ekkert á þetta mál. Já, ég finn bara einhvern annan, já. Bye. Bye. Leit. Halló? Halló? Ha? Hundur? Ég skil. Já, það stendur eitthvað það í bókinu minni. Homo canis demonium. Hundur djöfulsins sem étur
manneskjur. Elskan, ég kom heim. Sæll vinur. Við erum hér til að hjálpa þér. Leggstu bara í rúmið. Homo esucanis demonium. Þetta ekki svona alvarlegt. Demoniunum. Vad är retro, Satana? Du vet det, vad är retro? Vad är retro, Satana? Du vet det. Vad är retro, Satana? Vad är retro, Satana? Vad är retro, Satana? Du vet det. Du vet det. Vad är retro, Satana? Kannski ekki svo slæmt að vera hundur. Alltaf bíla, gelt á fólk. Hundamatur bara ágætur.